Drámaíocht 2023. Seo an ochtú dráma atá ag dul isteach anseo, so tá moladh mór tuillte ag na múinteoirí agus chuile dhuine eile atá ag díol ar an bhí so bualadh bos daoibh na bunscoile. Beidh mé Paul Penrose in ainm fosta, Paul Penrose moltóir s'againn, tá an-cháil ag Paul ar Ros na Rún ach tá go leor eile déanta aige fosta agus tá an job is cruaidhe don féile ar fad ag Paul ná tá scoth-chaighdeán ins na drámaí go léir a tháinig ar maidin. Níl mé ag dul i bhfad abhaile leis an dráma seo. Seo Scoil Chonradh Bhaile Bhig leis an dráma Ní Mar a Shíltear a Bhítear, scríte ag Anna Ní Ghallchóir agus Denise Ní Ghallchóir agus léirithe acu fosta. So cuirigí fáilte mhór roimh Ciúnas! Ciúnas sa chúirt! A dhaoine uaisle den choiste, ba mhaith liom a chur i gcuimhne daoibh nach bhfuil sibh anseo le maith a bheith agaibh. Má bhíonn aon duine agaibh ag gáire, ag ithe milseán, nó má fheicim nó má chloisim fón póca ag déanamh callán nó seabhrán, cuirfidh an breitheamh pionós oraibh an seomra cúirte a ghlanadh sula dtéann sibh 'na bhaile. Ach anois, cuirfidh mé cuirfidh mé na finnéithe na trialach in aithne daoibh. Ar dtús, seanbhean bheag uasal ó na Coillte i nGaoth Dobhair, Granny Woods. Agus a mac, Micí Mór na Coille. Anois, don chéad uair ariamh againn i seomra cúirte Ghaoth Dobhair, seo chugaibh na Trí Mhuca Beaga. An chéad fhinné eile, Áilleacht na Coille, Grá gheal na ndaoine. Cloiceann Dearg. Anois, an té a chosain go leor don íocaire céanna, an té a chruthaíonn cé atá ciontach nó neamhchiontach, Seo chugaibh an cúisitheoir. Anois, ciúnas iomlán sa seomra cúirte seo. Don Bhreitheamh Wiggs. Maidin mhaith, a Chléirigh. Coiste aisteach go leor againn anseo inniu, nach bhfuil? Ar bhaineann tú isteach iad go fóill? Ní dhearna duine uasal. Déan anois é! Ná bíodh amaidí ar bith ann, is déan cinnte bhfuil fhios acu goidé atá i gceist anseo. A choiste, faigh i gceart é, a dúirt an Breitheamh O'Mahony agus ceart a gheobhaidh muid é. Anois éistigí! Agus éistigí go cúramach, abair mo Dhésa, Muidinne an coiste. Muidinne an coiste. Níl sin maith go leor. Caithfidh mé achan duine a chloisteáil, Muidinne an coiste. Muidinne an coiste. Geallaimid éisteacht go cúramach le achan fhocal ráite. Geallaimid éisteacht go cúramach le achan fhocal ráite. Agus gan titim ina codladh Tá muid dúshaoin ag éisteacht. Agus gan titim inár gcodladh má bhí muid dúshaoin ag éisteacht. Right! Sin go leor de sin anois. Tabhair isteach páirtí atá ciontach agus cuir os comhair na cúirte é. Níl a fhios agam go fóill an bhfuil sé ciontach nó neamhchiontach. Creidim go bhfuil. Ach sin an fáth táimid anseo. Don fhírinne. Amharcann sé ciontach go leor ó na pictiúirí atá thuas ar Instagram agus na físeáin a dhéanann sé ar TikTok. Tabhair isteach cibé go gcloisfidh muid goidé atá le rá aige. Tá mé ag glaoch ar Mac Tíre Gránna an Screabáin. Suigh síos anois! Micí na Coille! Suigh síos! Tá sé ciontach! Cén bhfuil sé ciontach? Tá sé ciontach! Ciúnas! Dé dúirt mé libh! Ní thig a bheith seans mar sin. Fiú má tá sé fíor. Chreid tú saofa seo caithfidh mé a rá. Chomh saofa leis na finnéithe. A Bhreithimh, níl sé casta fada ó shin. Ach caithfimid a dtig linn a dhéanamh. Anois a Bhreithimh, an léifidh mé amach na cuntais ciontacha? Le do thoil. Mac tíre an Screabáin. Tá tú cúisithe as dhá chuntas. An chéad ceann, tá tú cúisithe as a bheith ag amharc isteach ar fhuinneogaí teach Granny Woods agus a croí á scaradh amach istigh. Chéad amháin. An dara ceann, tá tú cúisithe as a briseadh isteach ina theach beag tráthnóna Dé Sathairn agus sicín Rosa a ghoid, sicín a bhí sí i ndiaidh ceannach tí Mhicí fá choinne dinnéar an Domhnaigh. Agus an coleslaw, tí Mhicí is fearr a gheobhaidh tú an coleslaw agus goid sé! Ciúnas Granny Woods! Suigh síos nó cuirfidh mé amach thú! Níl mé ciontach! Ní raibh mé riamh 's do bhí mé thiar! Á ná bí duánach agus tabhair isteach go bhfuil tú ciontach agus thig linn ag dul abhaile luath. Níl mé ciontach! Ní raibh mé ag amharc isteach ar fhuinneogaí Granny Woods agus níor bhris mé isteach agus sicín Rosa a ghoid agus a ithe. Bhí mise ag an Aifreann, Oíche Shathairn, thall i nDoirí Beaga. Tá mé féin agus an tAthair Brian suas ag an chuige chuige in Ionad Naomh Pádraig Lár na Ghaoithe. Bréaga! Bréaga! Granny! Ciúnas! Scairtear an tAthair Brian Ó Fearraigh, Sagart Paróiste Ghaoth Dobhair. A Athair Brian Ó Fearraigh, tá anseo os comhair na cúirte. An dtig leat tú féin a chur in aithne, a Athair? Is mise an tAthair Brian Ó Fearraigh, Sagart Paróiste Ghaoth Dobhair. Creidim go bhfuil míthuiscint an tseachtain seo agus le cuidiú Dé agus na Maighdine Muire agus na naomh go léir gheobhaidh muid socrú ceart cóir ar an scéal seo. An ngeallann tú an fhírinne a insint? Geallaim an fhírinne a insint, iomlán na fírinne agus gan a dhath ach an fhírinne, so a Dhia, cuidigh liom. An dtig leatsa a dheimhniú, a Athair, go raibh gur tusa a léigh an Aifreann Dé Sathairn i nDoirí Beaga, coicís ó shin? Is mise a léigh an t-Aifreann sin. Agus an dtig leat a inse dúinn go raibh mac tíre an Screabáin i láthair ag an Aifreann sin? Bhí mac tíre an Screabáin i láthair an Aifrinn agus d'fhan sé liomsa ar chúl theach a' phobail le dul suas ag an Ionad Naomh Pádraig Dobhair ag an tarraingt chuige chuige. Agus an dtig leat inse dúinn ar thug tú síob abhaile dó as Dobhar? Thug mé síob dó go Sergeant Pepper's, áit inar ith mé féin sa fhéin. galánta de sicín agus sceallóga, snack box a thugann siad air. Anois, bhfuil sibh ag éisteacht? Ní raibh feidhm orm sa sicín rósta Granny Woodsy. Fuair mé féin bread and peppers. Ciúnas a mhac tíre, go dtí go mbeadh cead agat labhairt! Sin uilig uait, a Athair, san am seo i láthair. Go raibh maith agat. Go raibh maith agat féin, Coscairt Dé oraibh uilig. A Shéarra, scar sé théis fíní eile. Bhuel, Tá beirt acu seo inniu ann. Ba chóir do triúr acu bheith ann. Bhuel, scairtigh cibé méid atá acu ann, ní bhfaighidh muid amach seo inniu. A mhuca, cibé cá mhéad agaibh atá ann, tar anseo os comhair na cúirte. An dtig leis sibh féin a chur in aithne? Is mise Sammy Smut agus seo. Lig di labhairt di féin! Is mise Minnie Muc agus níl Woody Wubble linn, tá sé. Níl anseo a dhath, a mhuc! Tá scéal truachápta fá Ruairí Rubble Bord. Faoi Sammy Smut, go dtí go gcuir mé ceist ort. Níl anseo le bheith ag caint fá mhuca, tá go leor againn le bheith ag déileáil fá mhac tíre. Ar dtús, Sammy Smut, cad é an aithne atá agat ar an mac tíre? Bhuel, an raibh fhios agaibh i gcónaí aithne orainne, an triúr mhuca beaga? Agus bhí sibhse cineál measctha suas, cuid den dóigh nach seo inniu ach beirt, leis an triúr. Go réidh le freagra mo cheiste, cad é an aithne atá agat ar an mac tíre? Bhuel, bhí an triúr anseo inniu, an bhfuil mac tíre gránna sin Ruairí Rubble Bord! D'ith sé le Ruairí Drinker Bord! Rug sé a hapa ag fáil go talamh is ansin d'ith sé Ruairí Rubble Bord! Bhí Rubble just cat a chuid de bord. So tá sibhse ag inse don chúirt gur leag mac tíre teach cotháin Ruairí Rubble dó dheartháir agus gur ith sé é. Tá sin mar atá sé. An bhfaca sibh seo ag tarlú? Ó dhia, ní fhaca. Dá bhfeicfeadh muidinne é fosta, agus bhí muidinne anseo inniu chun an scéal seo a insint daoibh. Agus bhí muidinne ar shiúl na bhfál roimhe seo. Mar sin, níl fianaise ar bith agaibh gur leag mac tíre teach cotháin Ruairí Rubble agus gur ith sé é. Níl. Cad é an tslí bheatha atá agat cibé? Bhuel, muidinne ag tógáil pods le Micí Mór na Coille agus dúirt seisean go bhfaca sé an mac tíre gránna sin ag ligean isteach beag Ruairí agus ag imeacht. Seas síos, a mhac, go raibh maith agat. A Shéarra, scairt isteach ar Micí na Coille le teacht os comhair na cúirte. Micí na Coille, tar anseo os comhair na cúirte. An ngeallann tú an fhírinne a insint, iomlán na fírinne agus gan a dhath achan fhírinne a insint? Geallaim. Right. Anois cuir tú féin in aithne don chúirt. Is mise Micí na Coille, mac Nóra Hiúdaí na gCrann, nó Granny Woods, mar is fearr aithne uirthi. Anois duine a Mhicí, cad é an aithne atá agatsa ar an té atá ar cheistiú anseo inniu, an mac tíre? Tá sé trioblóideach. Tá sé ag siúl thart fán screabán an t-am ar fad, ag amharc isteach ar fhuinneoga. Leag sé teach Ruairí Rubble agus ansin d'ith sé a mhuc. Ahú! An bhfaca tú é oíche agus é ag leogaint an teach cotháin? Chonaic, agus chonaic mé é ag dul síos an cabhsa leis Ruairí leis faoina ascaill. An bhfaca tú é oíche? Ní fhaca. A Shéarra, tabhair isteach bocsa fianaise. Seo cead pleanála ag lorg cead ó Chomhairle Chontae Dhún na nGall pods a thógáil ar shuíomh áit chónaithe Ruairí Rubble. Agus d'ainmse atá air, bhfuil sin ceart? Tá sin ceart. Cad é an tslí bheatha atá agat, a Mhicí? Tá mé ag tógáil pods adhmaid in áit a bheith ag gearradh na crann. Tá níos mó airgid sna pods. Cé a bhfuil na pods seo fá choinne? Airbnb, Tá neart airgid le déanamh anseo. Cuid mhór turasóirí ag teacht go dtí Gaoth Dobhair. Home to Áine, Mairéad Ní Mhaonaigh, Clannad, agus cad é an ainm ar an bhoc sin síos sa Bhaile Mór arís, Aidí. Sin uilig uait, a Mhicí. Go raibh maith agat. A Chléire, scair chéad phingin eile, ní bhfaighimid amach as an áit seo go brách. Nóra Chéide na nGrán, an dtiocfaidh tú os comhair na cúirte seo? Is mise Nóra Hiúdaí na nGrán Uí Ghallchóir, na Granny Woods is fearr aithne orm. Cad é an aithne atá agat ar an mac tíre? Arú, tá sean-aithne agamsa ar an mhac tíre, é ina rith thart fán Screabán ar Crowwater Ross's Athletics. Ó tá sé sin gasta! Tá sé crosta cosúil go leor. Muise, is iomaí uair chuidigh sé liom buicéad móna a thabhairt isteach tráthnóna, ach níl aon mhóin de dhíth níos mó, tá Erta Water curtha isteach ag Micí s'againne ná é tá maith chun na lámha. Granny, Níl muid anseo le bheith ag caint fá chúrsaí teasa. An bhfaca tusa an mac tíre ag amharc isteach ar d'fhuinneoga agus ar bhain sé le sicín rósta? Ó a Dhia, rinne mé dearmad de sin, níl cuimhne ró-mhaith agamsa anois. Ar bhain sé a sicín rósta nó nár bhain? Agus an coleslaw. Tá mé measctha suas anois, bímse ag coimhéad cuid mhór Netflix agus níl cuimhne ró-mhaith, níl 's agam cad é an scéal faoin sicín rósta seo. Mar sin, níl a fhios agatsa ar goideadh do shicín rósta agus an coleslaw. Nuair a bheas tusa m'aois-se ní bheidh 's agat cén lá den seachtain atá ann. Mar sin, ní thig leat a rá ná a insint don chúirt go raibh mac tíre ag amharc isteach ar d'fhuinneoga agus gur ith sé do shicín rósta. Ó, dúirt Micí s'againne liom le insint duit go bhfaca. Ach ó níl 's agam cad é le rá. Micí, cuidigh liom, níl 's agam goid sé nó nár ghoid. Shh, faoi shlat. Seas síos, Granny. Go raibh maith agat. Níl tús ná deireadh ar an cheist seo. An bhfuil fírinne ar bith eile ann? Abair nach bhfuil! Glaoim anois ar Chloichín Dearg. Cloichín Dearg, Áilleacht na Coille, Mo ghrá gheal, grá gheal na ndaoine. Ní Love Island atá anseo a Shóisiar. Gabh ar aghaidh le na ceisteanna. Gabh mo leithscéal oraibh ach ná iad a dóigh. A Chloichín, a thaiscidh, inis tú féin don chúirt. Is mise Cloichín Dearg as Imeall na Coillte i nGaoth Dobhair. A Chloichín, cad é, cad é a shíleann tusa den mhac tíre? Ó, créatúr bocht, mac tíre, na MT a chuir ormsa, a bhfuil a shaol caite aige le leithéid den ainm mac tíre gránna. Is iomaí lá a chaith mé féin sa choill, sa choill agus bhí picnic againn. Bhuel, cad sa gcuid lón Granny a bhí ann corruair? Sin an áit a bhí mo lón den lá. Ciúnas! Lá amháin agus an bheirt againn inár suí faoi chrann, d'inis sé domh nuair a tháinig sé ar an tsaol ná raibh sé rófhoghail is go tugadh Gránna air, mac tíre gránna! Granny an t-ainm sin dó agus shíl muintir na háite go raibh olcas ann. Is cuma cad é a bheadh déanta sa chasán, bhí an mhac fágtha air, créatúr bocht. Níl sé olc, ach a mhalairt, tá sé cineálta, lách agus lán dóchais. Tá's ag an tAthair Brian sin, agus mise, mar a deirtear san seanfhocal, ní mar a shíltear a bhítear. Ní ghlacann tusa leis a Chloichín, go raibh mac tíre ag amharc isteach ar fhuinneog ag Granny Woods agus gur ith sé a shicín rósta. Ní ghlacann. Ní maith le mo dhaidí mac tíre mar síleann sé go mbeidh eagla na turasóirí agus go gcuirfidh sé deireadh lena chuid Airbnb. Hmm, suimiúil. Seas suas, a Dháithí. A pháistí, Fíní, Aidhní Weston lucht féachana. Ba mhaith liom achoimre a dhéanamh ar an chás cúirte a bhí againn anseo inniu, an cás atá os ár gcomhair. Tá mac tíre an Screabán cúisithe as dhá hionsaí agus ó scéalta na bhfinnéithe a d'éist muid leis agus an fianaise a bhí curtha os a gcomhair, tá an cinneadh le déanamh agaibhse, a pháistí, an bhfuil mac tíre ciontach nó neamhchiontach. Ar dtús, bhí an tAthair Brian againn ag tabhairt alibi do mhac tíre an Screabán go raibh sé ag an Aifreann agus tarraingt 50 50 in Inis Phádraig Dobhair. Bhí na muca Sammy Smith agus Minnie Muc ansin ag rá fán nádúr ansin ag rá raibh mac tíre teach an leath ruball agus gur ith sí a mhuc ansin. Ach ní fhaca siad seo ag tarlú. Glacadh an scéal ó Micí na Coille. Bhí Micí na Coille againn ansin. Thug an cléireach isteach bocsa na fianaise, áit ina raibh ceanntánna óir ag Micí na putóga ar suíomh áit chónaithe Ruairí Ruball. Granny Woods! Arú ní raibh cuimhne aici cad é a tharla ach gur iarr Micí uirthi an scéal a insint. Gur fhad sí a sicín rósta. Cloichín Dearg ag inse dúinn fán nádúr agus an dóigh as atá na mac tíre is nach bhfuil am ar bith ag athair Micí na Coille do mhac tíre eagla air go gcuirfidh sé ar isteach ar a ghnó úr Airbnb. Mar sin, a pháistí, an dtig le duine agaibh seasamh suas agus breith a thabhairt ar an chás? An bhfuil mac tíre ciontach nó neamhchiontach? A pháistí agus a dhaoine uaisle, cad é a shíleann sibhse? An bhfuil mac tíre ciontach? Muidinne an choiste, fuair muid an mac tíre neamhchiontach. A mhac tíre gonta an Screabán, tá tú saor! Cad é atá ag dul ar aghaidh anseo? Thóg Micí Mór na Céilí as mo leaba bheag mé agus chuir sé i bhfolach mé i gcruth na cearc. Is maith liom bheith saor. Is maith liom bheith saor. Is maith liom bheith saor ó na bréaga, saor ó na drochscéalta fúmsa. Is maith liom bheith saor. GLS, GLS is maith liom bheith saor. Thit mé i ngrá. Thit mé i ngrá don chéad uair, t-am seo sé dáiríre. Ag titim i ngrá. GLS, GLS thit mé i Dea-scéalta!